ABC President ya konfirma kay hindi pa todo barangay pwede establish si contact tracing teams. Mas de mga detalye sa report ni Jonathan Halon. Por causa con el más ta continúa subir número del mga taman positivo na COVID-19 aquí na syudad, ta necesitaya aumenta el mga contact tracing team para mas lihero pwede man isolate kung aquello se tiene close contact ng mga positibo pasyente para hindi mas pwede kontahya na otro. Por eso al ABC President Jerry Perez ta se acorda con todo el 98 barangay acerca al DILG Memorandum para la creación del Barangay Contact Tracing Team. Lakal kani diato na tamanday kani kita kol mga na barangay, tadalya kita nakal kol mga talamay kita kol mga barangay office kada kol barangay kay para pwede kita man additional contact tracing akil ng mga chin kita mga positive na detong lugar. Asigon kun ABC President Jerry Perez, tiene mga barangay el no hay pa pwede crea contact tracing team. Pero los demás ya pwede crea, igual con el barangay Putik que tiene el 4 team. Los demás may pasi. So, aki ka nato ng barangay na dito yung Taas yata yung kita kay mga kalgan diaton. Por eso ta pwede kita ni man akil locate onde sila sali, onde sila nakalgani. Por eso está Mientras tanto, el barangay Putik este tiempo tiene aumentados casos de COVID-19. Uno na Putik Lunsuran Road, donde el 14 llaman close contact con este llaman lockdown niya, y el más reciente este lang aga na Arcidao Village. Ang kita yan, lockdown niya tayong kita. Kay tienen uno empleyado del na Pepsi. Jonathan Halon, imbidya mo, solid. Thank you for watching this video. Like us on Facebook for more news update. E-Media Mo official Facebook page. For comments, suggestions, or any concerns, please feel free to email us at emediamo@gmail.com. Subscribe now. Department of Agriculture, Zamboanga Peninsula. Presents Gulay Testimonies. Pangalan ko Ibno means anak. Turabin means lupa. So na-realize ko, ako pala anak ng lupa. So ika nga sa English pa, I am just trying to live up to my calling as anak ng lupa. Kaya andito po ako sa farm. Dito po, organic ito lahat. Bakit organic? Kasi we are going to produce healthy food. Nagkaroon kami ng advocacy. Hihikayatin ko mga tao bumalik sa nature. Basic. Department of Agriculture, Region 9. Masaganang ani, mataas na kita. For more information on Department of Agriculture programs and projects, call us at 991-3188 or you may visit us at General Vicente Alvarez Street, Zamboanga City.